Sekarang manusia ini banyak dengan kawan baik, tapi dengan ayah, dengan ibu tak baik. Dengan sahabat baik, tapi dengan istri, dengan anak tak baik. Maka kalau mau tahu orang baik tak baik, maka tanyalah bukan dengan kawannya. Ada seorang raja, penguasa, lalu kemudian tiba-tiba saja dia sedang makan ikan, durinya tersangkut, lalu kemudian tidak sehat-sehat. Dipanggillah tabib, dipanggil doktor, tak juga sehat. Kemudian dipanggillah seorang ulama yang kasyaf, ulama yang tersingkap hijab. Disingkapkan Allah hijab karena riyadhah dia tahan makan, dia tahan minum, dia tahan tidur. Selepas itu dia beribadah, disingkapkan Allah. Dalam tasawuf namanya kasyaf. Kasyaf itu artinya tirai hijab yang tersingkap. Tadi ada hijab, saya tak boleh nampak puan. Puan semua tertutup hijab. Nah, sekarang hijab dah terbuka. Ini namanya kasyaf, tersingkap hijab. Kata dia, awak ada zalimi, aniaya orang. Itulah kenapa duri ini tersangkut. Oh betul, saya baru ingat. Masa itu pada suatu petang, saya sedang berdiri di depan istana saya. Saya tengok ada orang memancing balik dari sungai. Lalu saya tengok dia bawa ikan. Lalu saya suruh tentera ambil ikannya. Sebenarnya bagi saya nak ambil ikan senang, cukup ambil ikan di mana. Tapi ada satu kenikmatan yang dirasakan ketika boleh merampas ikan dari tangan orang lain. Lalu kemudian coba cari tukang pancing yang ikannya kena rampas itu. Apa agaknya doa dia kepada Allah? Kemudian setelah dicari tukang pancing, lalu kemudian tukang pancing ditanya, semasa ikan engkau dirampas, apa yang engkau mintakan pada Allah? Saya orang miskin, di rumah tak ada ikan. Saya pergi mencari ikan. Selepas ikan dapat, anak dan istri saya sedang menunggu di rumah. Semua dah siap dimasak. Mereka tinggal menunggu ikan saja lagi. Rupanya ikannya dirampas. Lalu apa doa kamu kepada Allah? Doa saya kepada Allah pendek saja. Ya Allah, Raja sudah menunjukkan kuasanya, maka tunjukkanlah kuasa engkau. Ittaquz zulma, jangan buat zalim. Fa inna zulma zulumatun yaumal qiyamah, kerana kezaliman akan menjadi kegelapan pada hari kiamat. Maka kita dilarang Allah buat zalim. Kata Allah Subhanahu wa taala dalam hadis qudsi, inni haramtu zulma ala nafsi, aku mengharamkan zalim terhadap diriku. Fala tazalamu, jangan menzalimi, jangan menganiaya orang. Walaupun bagi orang itu tidak perbuatan zalim, tapi bagi kita di hadapan Allah, dia akan memberatkan hisab kita pada hari kiamat. Dalam kitab tasawuf, nama kitabnya Ar-Risalah Al-Qushairiyah, ditulis oleh Imam Al-Qushairi. Dulu kita dah khatamkan di bulan Ramadan. Semasa COVID-19 saya tak boleh keluar mengajar, tak boleh ke masjid, tak boleh ke padang. Jadi kita khatamkan Al-Risalah Al-Qushairiyah online. Masih ada videonya, boleh ditonton ulang. Ada seorang balik kenduri. Balik dari kenduri itu tersangkut daging di celah giginya. Lalu kemudian dia tak sabar nak balik sampai ke rumah. Lalu dia ambil ranting pokok kayu, dia ambil, dia patahkan. Sesiapapun di antara kita ini, kalau ada pokok kayu di depan rumah kita, lalu ada orang ambil ranting, kita tak rugi sikit pun. Bagi kita itu sesuatu yang kita tahu dengan kita tak tahu sama saja. Rupanya hisabnya amat sangat lama di akhirat. Kenapa hisabnya lama? Karena sudah mengambil satu ranting. Kalau satu ranting saja kita ambil, hisab kita lama. Apalagi kalau bukan ranting, pokok kayu itu betul kita ambil dengan tanah-tanahnya sekali. Kata Nabi SAW, siapa yang mengambil sempadan, ini rumah tuan, ini rumah saya, ini tanah saya, ini tanah tuan, lalu kita tegakkan pancang sempadan, lalu malam-malam tak ada orang menengok, semua sedang tertidur lelap, lalu kita ambil tiang pancang, kita alihkan satu jengkal. Kata Nabi SAW, man qata'a, siapa yang memotong sempadan pancang shibran, qaida shibrin, satu jengkal, tuwiqa, maka lehernya akan dililit sab'i aradin, 7 lapis tanah,
sejengkal, 7 lapis tanah ke bawah akan dililitkan. Tuwiqa maknanya akan dililitkan di lehernya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Manakala saya sampaikan tentang sejengkal tanah sempadan, lalu kata jamaah, alhamdulillah Ustaz Abdul Somad, saya tak pernah ambil sejengkal. Berapa? 5 meter saya ambil. Macam mana azab kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kalau dosa kepada Allah, kita pergi umrah, menangis di pintu Ka'bah, labbaik Allahumma labbaik, habis tawaf, sa'i, tahallul, cukur rambut semua. Macam mana kepala kita bersih dari rambut, begitulah badan kita bersih dari dosa. Sembayang, orang yang sembayang 5 waktu, subuh, zuhur, asar, maghrib, isya, sama macam orang buat rumah di tepi sungai. Mandi satu hari 5 kali, mandi subuh, mandi zuhur, mandi asar, mandi maghrib, mandi isya, tambah 2 kali lagi, mandi duha, mandi tahajud malam, bersih, tak ada daki, tak ada kotor di badan. Tapi itu kalau kepada Allah. Adapun kepada kawan, kepada sahabat, kepada jiran, maka tak boleh dengan hanya setakat taubat, solat sunat taubat. Maka Nabi SAW tak ada aniaya orang. Itu kenapa Nabi bahagia, sebab dia tak ada buat aniaya pada orang, tak ada zalim pada orang. Nabi meninggal hari Isnin, 5 hari sebelum meninggal hari Rabu. Rabu, Khamis, Jumat, Sabtu, Ahad, Isnin. Rabu, Khamis, Jumat, Sabtu, Ahad, Isnin. Hari Rabu Nabi naik ke atas mimbar. Apa kata Nabi? Man jalattu lahu zahran, siapa yang pernah kena cambuk, aku mencambuk kuda, rupanya dia ada di balik kuda itu dan ujung cambuk ni kena belakang dia, kena pundak dia. Hadza zahri, ini pundak Muhammad, falyastaqim minhu, sila balas. Man kuntu syatamtu lahu irdan, siapa yang cakapku menyakiti perasaannya, tersinggung dia kerana cakap saya, kata Nabi, hadza irdi, ini harga diri saya, sila balas. Siapa nak balas, balaslah. Sahabat semua tertunduk, mereka tak nak balas, mereka cintakan Nabi, mereka dah maafkan Nabi lama lagi, sebelum Nabi buat pun mereka dah bersih hati. Kata Nabi, siapa yang ada aku pinjam wangnya, lalu sekarang dia nak minta balas sebab aku lupa. Tegak seorang sahabat Nabi. Apa kata Nabi? Apa kata sahabat? Innalaka alayya 3 darahim, engkau ada hutang 3 dirham. Uang emas namanya dinar, uang perak namanya dirham. Nama Nabi tak ada duit kertas, yang ada duit perak dan emas. Kata Nabi kepada sahabat Fadl bin Abbas, saudara kandung Abdullah bin Abbas, anak Abbas bin Abdul Muttalib, sepupu Nabi, sewali Nabi, ayah Nabi dengan adik beradik kandung. Kata Nabi kepada Abbas, idfa' ya Fadl, bayarkan wahai Fadl. Aniaya zalim jangankan kepada orang Islam, orang tak Islam sekalipun tak boleh kita aniaya. Nabi SAW meninggal. Ketika Nabi meninggal, baju besinya hilang. Baju besi dipakai untuk perang supaya pedang tak mengena jantung. Kalau kena tangan kita masih boleh hidup, tapi kalau kena jantung, bocor jantung, darah tumpah mati, maka kena pakai baju besi. Baju besi Nabi hilang, dicari-cari mana baju besi. Rupa-rupanya baju besi Nabi wadir'uhu marhunatun inda Yahudiyin, di tangan orang Yahudi. Sahabat bertanya, wahai Yahudi, dari mana kau dapat baju besi? Baju besi ini dipinjamkan Nabi kepada saya sebagai gadai, sebab dia minjam 30 sak gandum. Bithalathina sa'an, 30 sak gandum dia pinjam pada saya, sebagai jaminannya, garantinya adalah baju besi. Lalu sahabat menebus, bayar 30 sak gandum, baju besi diambil balik kepada Yahudi yang tak Islam. Begitulah Islam mengajarkan kita, kalau mau bahagia kita mesti bersih dua, bersih kepada Allah, bersih kepada hamba Allah. Selepas itu macam kita mengkacau minuman, di awal itu berkacau semua, airnya, kopinya, teanya dengan gulanya sekali, tapi selepas kita biarkan, dia akan mulai jernih, dia akan mulai tenang. Begitulah hati kita. Hati kita kalau hubungan baik kita dengan Allah, baik kepada manusia, lalu kita biarkan, maka dia akan terasa tenang. Disitulah kebahagiaan. Bahagia dalam Islam kalau hubungan kita dengan Allah, hubungan kita dengan manusia baik. Tapi kalau hubungan kita dengan Allah tak baik, ditambah lagi hubungan dengan manusia tak baik. Manusia yang paling dekat, ayah, ibu. 5 manusia yang paling dekat dengan kita. Yauma yafirul mar'u min akhihi, saudara, wa ummihi, ibu, wa abi, ayah, wa sahibatihi, istri, wa bani, anak.
Macam mana dengan kawan? Kawan jumpa di luar rumah, tapi di dalam rumah ayah, ibu, anak, saudara, istri, suami, dengan orang-orang ini mesti baik. Sekarang manusia ini banyak dengan kawan baik, tapi dengan ayah, dengan ibu tak baik. Dengan sahabat baik, tapi dengan istri, dengan anak tak baik. Maka kalau mau tahu orang baik tak baik, maka tanyalah bukan dengan kawannya, tapi dengan istri dan anak-anaknya. Ketika dia baik di rumah, maka insya Allah dia baik di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketika ini kita lakukan, maka ada kebahagiaan. Maka ketika Nabi ditanya, yang pertama kata Nabi salat, hubungan kita dengan Allah sudah baik. Yang kedua dengan birrul walidain sudah baik. Yang ketiga al-jihadu fi sabilillah. Jihad ini adalah melawan semua permintaan hawa nafsu. Nafsu kita ingin kita tidur subuh, lawan sembahyang subuh. Nafsu kita ingin pegang ini duit, lawan bayar zakat. Nafsu kita ingin tengok yang macam-macam, lawan tengok Al-Quran. Nafsu, apapun kata nafsu, lawan. Walladzina jahadu fina, orang yang bermujahadah melawan hawa nafsunya, lanahdiyannahum subulana, maka kami akan tunjukkan jalan-jalan kami.